Namtokeming ripengrang, I hope anga ka·donga na·simang sakantian name dongtokeng. Hello friends, welcome back to the channel, Car Point Tech. Ripengrang, da·alni video-ba anga na·simangna hit and run-ni gimin gital update-ko ra·bataiaha. Skangba an·ching ia hit and run-ni gimin tale ma·sie ra·chengna. Hit and run law-ara gari salgipa driver skatang simsakgija salani a·selo saksa sakgipin mandeko salgaka, salpaka, ba a·sel ong·atna nosto ka·a, ba uni janggiko bonata ba siata, indake a·sel ong·ani ja·mano ua driver an·tangko police-na surrender ka·gija ba thanao katnapgija ba magistrate-na an·tangko surrender ka·gija katchipe jokna joton ka·gipa uakon agana hit and run. Aro ia hit and run gital law-ara indake ong·achim. Bilsi 10 jail aro fine-ara lak 7. Indiba ua driver kate chakgija a·sel ong·gipa mandeko hospital-ona sokatna dakchaka ong·ode bilsi 5-na jail aro fine-ara dongachim. Uandake kate chakgipa aro katgipana dingtang dingtang fine-rang donga. Uan kate chakgipanade uan bilsi 10-na jail aro tangka lak 7 fine. Indiba kate chakgija dakchakgipanade fine-ara komiskachim, uan bilsi 5-na jail aro fine-rangan dongachim. Indiba Trucker Association-rangni government-ni ra·gatgipa niamko ra·chakgija salwal chakka ban ka·e namnikgijani chinko jegale jechake strike ka·ani ja·man government aro AIMTC, jekon aganode All India Motor Transport Corporation baksa apsan asongrime agangrikani ja·man AIMTC-ni President Amrit Lal Madan jinmana indake aganprakaha. Aro ua AIMTC President-ni agangipa kattarangara indake ong·a. Chingni ka·sara jong adarang, na·simang chingni driver ong·ja, chingni soldier-sa ba chingni sipaisa ong·a. Jedake soldier-rang border-o kam ka·a, ua gita daken na·simangba apsan soldier gitan kamko ka·a. Na·simang jajrengana bate, chingasa na·simangna bate jajrengna nangbata. Uni gimin chinga nangnika, na·simang mamung neng·nikaniko man·jachina. Da·o government-ni ra·gatgipa niam bilsi 10 jail aro tangka lak 7 fine uako dontongachina gita government side-ni gita okamate Shri Amit Shah aro Home Department baksa AIMTC-ni gita golpoaha aro nangrime chanchigrikaniko dakenba ia minggni niamrangkon dontongataha. Aro mikkangchi All India Motor Transport Corporation baksa meeting ong·ja dipetna dontongataha aro mandatory ong·kujawa. Uni gimin ian sakanti driver-rangna kusini koborba ong·a. Ian ong·a All India Motor Transport Corporation Shri Amrit Lal Madanni agangipa kattarang ong·a. Ma·signokma ripengrang, da·ode ia hit and run-ara maimai dake update ong·engasa uni bidingo. Anga ka·donga aro bebe ra·a na·simang ia angni video-ko bon·e nie nikenba uie ma·sie ra·enggnok nemina. Haida mitam mitam manderangde news-rang nirongenba uie ma·sie ra·enggen aro thumbnail-o niksuen uiengnaba ma·siengnaba dongjok ine ka·donga aro bebe ra·a. Indakeming na·simang ia video-ko namnika ong·ode, video-ko like ka·bo, comments ka·bo aro share ka·atna joton ka·bo. Jemangan gital mande, da·alsa angni video-ko nichenga ba nikchenga ong·ode, channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo, jedakode mikkangchi angni gital gital video upload ka·ato ba gital gital indake update-rangko agan talate ba ma·siate on·anirangko skanggipa na·simang nisona niksona man·a gita ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Dakemna iasan da·alni video-de, mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina. Grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa update baksa. Da·alnari ianon dontongatenga. Then be safe and ride safe, guys.